Salut, mais aujourd'hui je vais faire une petite bike check de mon nouveau bike. Donc je vais essayer de faire ça un peu rapide, fait que ça se peut que je parle un peu petit peu vite. Donc le voici avant. Je vais lire la description de l'annonce. Il était 450, dealé à 400, pas pire. Un super vélo de montagne Giant STP2 avec suspension Mazorchi MZ2, dérailleur Shimano, désolé j'ouvre le flash. Avio, cadre de 15 pouces freestyle, je l'ai acheté en Colombie-Britannique en 2006, puis 1000 pièces. Blablabla, je l'ai vendu. Ok, le voici avant, tout était stock, sauf le banc qu'on a. Donc la fourche Mazorchi, des briques stock à pad. Avant, ça se clipsait avec une petite affaire de même. En avant, à ce temps, plus de même à cause de la nouvelle fourche, je vais vous montrer, c'est rendu sur la Linky. Grosse gear stock, puis tout ça. Donc, à cette heure, le voici. Ça date de août. Là, on est rendu fin septembre. Le voici maintenant. Modifié. Il est rendu sur Kenda, Tire, des Sunrim. Donc, la nouvelle fourche. Pas mal de jeux. Une spinner ammo. Vraiment pas pire. Hubstock, je sais pas c'est quoi. C'est ça, c'est rendu sur la Key. Donc, pour l'avant, c'est quand même pas perdu. Levier de frein à vide, comme le petit collant là. Volant changé, je sais pas c'est quoi. J'ai pas vraiment checké. Grips Dave Mira. De Miraco. Potence Ossefeld. Ça c'est FSA. Donc, that's it pour l'avant. Le bike est pas plus léger, je dirais 25 à 27 livres. Le bac qu'on a. Une grosse pin. C'est différent des autres bicycles. Donc, à cette heure, en gear, une petite gear 24 dents, il est marqué en arrière, je ne le montrerai pas. Crank Asphalt, là c'est pour les crins. Des pédales DMR V8. Ça a été installé pour la tension de la chaîne. Ça, c'est assez pas pire. Ça l'aide, hein. Sinon, ça frottait. Elle est dans tous les sens. En tout cas, dur à dire. Elle débarque pas. Le nouveau hub DMR. And that's it. Monté sur Sunrim. Single track. 10 brake only. Fait que c'est ça. À cette heure, il est rendu monté sur le disque à break. Fait que dans le fond, toute la roue arrière, ça a été tout changé. Les nouveaux rims pis tout. Monté sur le 26 pouces. .230. .230. Désolé. Donc, je pense que j'ai pas mal tout dit. Je vais faire une vidéo plutôt rapide. Pas trop prendre de temps. Donc, voici mon bike. Rendu single gear. Il est pas pire. Donc, merci d'avoir regardé la vidéo. Salut!